Dungkonon annon, asa pintor pigu mangarade hata paborhathon dohot pangojakhonon sian na mewakili ruas ni huria siap gotong royong. Mauliate ma di halak amang sintua Marbun na mangalehon partingkian di hami. Alai andorang so ro hami, hujou hami ma jo boru nami si Iren dohot si Grace, ro ma hamu boru. Songon ma hita. Ya, andorang so sian hami, hulehon hami ma jo satongkin partingkian mewakili sian anakhon. Shalom, Amang, Inang, Kakak, Abang, dan teman-teman Rena semuanya. Mungkin nggak banyak yang mau aku sampaikan di sini. Mungkin pertama-tama terima kasih dulu buat jemaat HKBP Sion Gotong Royong. Terima kasih untuk kebersamaan dan kekeluargaannya kita selama 6 tahun ini. Kami sangat menyadari kalau banyak sekali kesalahan kami selama kita bersama-sama di gereja ini. Kami sekeluarga mau meminta maaf untuk semua kesalahan yang telah kami perbuat. Doain kami di gereja yang baru, semoga pelayanan kami semakin bagus, Amang, Inang, Kakak, dan Abang. Semoga kami sehat-sehat juga, baik di Metro maupun untuk kami, anak-anaknya Inang Bibelvrouw di perantauan kami masing-masing. Besar sekali harapan aku, Amang, Inang, Kakak, Abang, teman-teman Rena, untuk gereja kita ini. Kami selalu ingin dengar kabar baik tentang gereja ini. Semoga gereja ini semakin maju, baik hurianya dari setiap kategorial, kemudian pelayanannya maupun bangunannya juga. Mungkin cukup sekian dari aku, Amang, Inang, Kakak, dan Abang, teman-teman remaja Naposo. Terima kasih. Alo, bisa Bibelvrouw. Naeng pasahat ma jo tu halak amang Marbun. Horas ma di hita saluhutna. Tu amang praeses, tu amang pandita, songon i tu Inang Bibelvrouw Kartini, tarlumobi di hamu parhalado nami. Songon i tu natuatua nami sian Parbandar Jaya. Jadi di hamu angka ruas ni gotong royong, parjolo sahali hami mandok mauliate godang. 6 taon hita marsaor, uli hian parhalado, jala denggan. Jadi holan hata mauliate godang ma na boi pasahat hami tu hamuna. Jala mangido hami tangiangmuna asa sehat-sehat hami, jala boi hami mangula na denggan disan, jala tongtong ma hita saling berkabar-kabaran, jala boi ma hita, molo dao pe hita, anggo roha on ndang boi dao. Pasti. Hah? Memang pindah nggak jauh, dekat. Dekat. Tapi rasa emosional dengan Amang Inang di sini sangat luar biasa. Ya. Jadi, i ma na boi hupasahat hami tu hamuna. Godang kesalahan hami, Amang Inang, kami minta maaf. Baik mungkin kelakuan, bicara kami, terlebih anak-anak kami di sini mungkin banyak kesalahan, kekurangan. Jadi, sekali lagi kami minta maaf, ya, mudah-mudahan kalau ada Amang Inang berjalan ke Metro, bisa mampir ke rumah huria di Metro. Songon i ma jo hata na boi pasahat, mardongan mauliate. Mauliate ma tu Amang Marbun, naeng sahat ma tu hami partingkian, na huparsangapi hami Amang Praeses, rap dohot amang pandita, songon i nang inang pandita resort, na huparsangapi hami angginami dohot abi, inang Bibel Pro Kartini, dison nangkin hubereng angginami tong inang Bibel Pro Agustina boru Tampubolon, na huparsangapi hami sude parhalado HKBP Sion Gotong Royong, rap dohot sude na ro sian Metro, suang songon i natuatuanami na huhaholongi hami, na ro sian Lansia Bandar Jaya, nang sude angka ruas na huhaholongi hami. Topet na di tanggal 26 Mei 2025, 6 taon ma hami marsaor di huria HKBP Sion Gotong Royong. Molo dietong tu sadari on lobi ma saminggu. Kudangkian angka amang inang, angka na uli na denggan na hudapot hami sian huria on. Mauliate godang ma. Di sude parsaoranta, huhilala hami do angka amang inang, remaja naposo, holong na mansai tangkas na dipasahat hamu tu hami. Dianju hamu do hami di angka hahurangan dohot hagalean. Tarida do i boi hita denggan sahat tu bagasan sadari on. Alani i angka amang inang, tontu ndang boi tarbalos hami holong ni rohamuna i. Sai Tuhanta ma na mambaloshon angka na uli na denggan di tonga ni angka parsaoranta. Godang dope na so boi huula hami dohot denggan di tonga-tonga ni pangkobasiannami. Alai hurajumi rohanami, ditanda hamu do tangkas. Ndang na mangkolit hami di gogo, ndang na mangkolit hami di pamingkirion dohot parbinotoan. Alai naposo ula-ula na matolpan dope hami, na so boi singkop mangkobasi dohot denggan hombar tu lomo ni rohanta saluhutna. Alani angka amang inang, unang marpangkurangi rohamuna. Pangidoannami, tongtong ma tangiangkon hamu hami, asa boi hami lam tu majuna muse di pangkobasion di inganan na imbaru di hurianta HKBP Metro. Tu punguan ama, mauliate amang da, hudokkon do, hamu do donganku, cukup luar biasa. Nantoari hulean do tu inang Bibel Pro tips, inang, asa tabo parsaoran dohot pangkobasion, denggan ma marsaor dohot punguan ama. Kudangkian ulaonku na diurupi punguan ama. Yakin do ma, semangatmuna i tetap akan menyala ke depan. Jala ingkon begeonnami ma barita angka na denggan tu joloan ni ari on. Tu angka anakkonnami remaja naposo, terima kasih ya untuk adik-adik kami, kalian luar biasa. Kalian sangat membantu juga pelayanan inang di tempat ini. Biarlah berkat Tuhan turun atas kalian. Tu lansia, hami mangido maaf, tapungka do nian punguan lansia, alai alani angka hagaleon ni pamatang untuk sementara on mansohot lansianta, alai pos do roha. Lam tamba do bilangan ni na lansia tu joloan ni ari on, antong ingkon jongjong do punguan lansia i. Tu angka inang na burju ma, angka inang parari hami, sude inang ni huria. Inang, malungun do ahu pasti di parsaoranta inang da. Lansia rohangku rap marsaor dohot hamu. Alai pos rohangku angka amang inang, khususna tu inang, uli ni parsaoranta i. Boha ulina tu hami ingkon lobi umuli ma annon tu angginami dison inang Bibel Pro Kartini boru Simbolon. Tangiangkon hamu hami inang da, molo ro hamu tu Metro, unang lupa adong do Bibel Promu, ndang inang Bibel Pro Kartini on, holan sahalak na Bibel Promu dohot do nang hami. Jadi tu sikola minggu dohot guru sikola minggu pe, Tuhan ma na mamasumasu, dilehon ma angka silas ni roha tu nasida saluhutna. Tu donganku parhalado, huapresiasi do amang inang, Uli ni parsaoranta. 6 taon, tontu diboto hamu do hagaleonku. Saya bukan orang yang sempurna. Tetapi boi ma dohononku sahat tu detik on, ndang hea adong parbolat-bolatan di hita. Ndang hea adong pola masalah na mansai balga di hita. Jala hubereng do haringgasonmuna mangurupi hami di tonga-tonga ni panghobasion di huria on. Alani i amang inang, mauliate godang ma hupasahat tu hamuna saluhutna. Angka na hurang lobi di tonga ni parsaoranta, unang iingot hamu, na ummulina i ma, tangiang marsitangiangan ma hita, sai dipargogohi Tuhanta ma hita saluhutna, asa sahat hita sude mangula tohonanta. Nang tu calon sintua na tolu halak, selamat datang. Ndang sanga boi hita rap marsiajar, alai pos rohanami marhite inang Bibelvrouwta, tetap ma hamu menjadi calon sintua na luar biasa, sahat tu na boi annon manjalo tohonan muse di tingkina. Tu na tua-tua nami, lansia Bandar Jaya, huboto do amang inang, ndang sahuria hita, holan saresort do, alai saleleng on hubungan yang sangat baik. Denggan do di hita, di hatuaonmu, di angka gale ni pamatang, dilehon hamu do partingkian ro nuaeng, ro rap paborhathon hami, mauliate situtu amang inang da, angka na tua-tua nami, ganjang ma umurmu, sehat ma, lam tu semangatna ma. Asa boi nian marhite sian hamu pe lansia di HKBP Sion Gotong Royong semakin bertumbuh muse nasida, asa lam godang partingkianna laho mamuji Tuhanta marhite PHD dohot parendeon. Na parpudi tu rombongan sian Metro, tatap muka pertama ma jo on ate inang da, ate amang da, sude saluhutna. On ma hami, alai muse adong dope dumasi annon parsaoranta di Metro, alai paling tidak nunga boi berengonmuna, on ma hape inang Bibelvrouw on ninna hamu. Jadi, pos rohanami angka inang, mauliate di haroromuna di bagasan tingki on na pataru angginami. Tu amang pandita resort, amang, mauliate di parsaoranta amang da, 2 taon. Godang do angka na uli. Pos rohangku, amang semakin semangat, amang tetap kuat, dan pasti akan datang hal-hal yang baik untuk amang dohot inang. Molo adong kahuranganku, amang da, dianju amang ma dohot inang, unang mampangkurangi. Mauliate di amang praeses naung manghobasi di bagasan tingki on, dohot di bimbingan yang luar biasa nangkin marhite jamita. Hutangkup amang, godang do bohal andorang so masuk hami annon sahat tu na masuk tu Metro, naung dinemehon amang nangkin marhite sian jamita. Tuhan ma na mamasu-masu. I ma amang inang na boi hupasahat hami di tonga ni ulaon sadari on na martading hata hami saulak nai. Pasti banyak sekali angka kesalahan nami angka amang inang. Anju hamu ma hami, tarlumobi mungkin angka anakkon nami di haposoon na sipata sala mangkatai, sala mangalangka, nang amang Marbun pe jala sahat ma tabe ni anakkon nami si Esra tu hita saluhutna, gogo do nian rohana naeng ro, alai alani angka ulaonna di Kepulauan Riau ndang boi ibana ro, alani marsitangiangan ma hita, marsitungkol-tungkolan jala marsiurupan ma hita, Tuhanta ma na mamasu-masu hita saluhutna. Horas ma di hita. Boti ma. Mauliate ma di hamu amanami, inanami na pinaborhat. Sahat.